Hnub no tuaj saib twm. Ntuj, cov phaj twm loj nyob ua ke ces zoo no tiag lawm. Hnub no nyias loj txaus nyias, sib nraus heev tiag tiag. Ua kuv tus no tej zaum kuv tus no tais na. Kuv tus no xam maj yuag tiag tiag thiab me lawm ntau heev lawm. Ntxim yog nws tais ces nws nyob tsis tau ces nws nkaum li nkaum heev nws tsis tawm los noj zaub li lawm. Ces nws me heev, nws yuag heev. Nrau kuv tus kwv tus, tus kwv tus mas tus 5 xyoos na, ho tus no yog 3 xyoos ntau xwb. Txog kiag puag thaum xyoo tshiab mus noj peb caug mas thiaj muaj 4 xyoos tus no ne. Saib, sib nraus heev tiag tiag, kheev ntau tiag tiag ne. Nws me zog, hais txog mas sib luag tseem tsawv ntag tab sis mas kuv tus kwv tus mas twm laus ces nws ntug dua thiab nws khov dua, kub los ntse dua, kub ntev dua, ces thiab kub tsuab dua ces kuv tus no kub ho tseem tsis tau ntse pes tsawg thiab kub ntas thiab. Nws lub zog yeej tsis tshua txaus nws, nws mag nrau sab tiag tiag lawm. Sab tiag tiag, nej sim saib. Tej no lub kav dhi xwb, twm noj tsis tau zaub li, sab tiag tiag ne. Twm ces noj tsis tau zaub li, yuag li yuag xwb, nkaum yuav xwb. Hnub no wb tuaj saib ces wb ib kwv tij tuaj saib ces muab yawg kwv tus thau tawm hauv kuv lub qha no mus lawm. Nyob tsis tau, nyob ntau ntshe yuav muaj teeb meem lawm. Ces kuv tus ces tej kuv tus swb lawm. Yav tag los mas kuv tus yeej na, thaum yawg tus nyuam qhuav los nyob hauv kuv lub qha no mas yawg tus tsis muaj zaub noj ces yuag yuag, ces nrau tsis yeej kuv tus, tab sis yawg tus los nyob tau 5 lub hlis hauv kuv lub qha no xwb ces tus tso tiag tiag thiab loj tiag tiag, ntug tiag tiag li lawm, ntug tshaj kuv tus, loj tshaj kuv tus lawm. Yog tus phaj twm laus ces ntug zoo ces hnub no kuv tus nrau ntau thiab, nrau ntau npluav heev, tab sis npaj no yog npaj sab tshaj plaws, npaj no yog tej kuv tus tais lawm. Qhov kuv tus nkaum rau hav zoov xwb, kuv nyuam qhuav mus nrhiav tau los xwb ne. Ces yuag tiag tiag, tsis yog tus rog rog ib li. Plab laus ntha xwb, qhov cov plab laus ntha xwb ntshe nws tsis tau luag tawm noj zaub li na. Thiab zoo nkaus nkees nkees sab sab tsis tshua xav noj zaub lawm. Sab kawg kiag lawm. Phum na, txhob sib nraus na, yus tais ces nyob twj ywm na, rau siab noj zaub kom rov qab rog na. Hlub koj kawg nkaus li os me twm. Sab tag npaum li os. Zoo no xwb tiag. Saib tus no, tus no yog tus tsis sib nraus, tus no mas tseem ntug ntoo na, rog rog ntug ntoo xwb ne. Tus no mas tus tsis sib nraus os, mas ntug ntug os. Ua dau, ua dau, ua dau, rog rog no tus no, kub los kub tsuab. Tus kwv yau yog tus tom no. Yau, tus no kub tsuab heev, tus no ntug heev, rog heev, tus no tsis yuag. Tus pas tas, tus phawj loj pas tas ces sib nraus heev rau ces ntxim nws tais ces nws ncaim pab no kiag li lawm. Tsis nrog pab no nyob li. Tus no 2 xyoos, tus no 2 xyoos kuj loj kawg thiab ne. Tus no thiab tus pas tas sib sib nraus yog tib phaum twm 3 xyoos ntau, tus no 2 xyoos ntau. Txog lub caij noj peb caug na, tus no muaj 3 xyoos. Yog nej mas cas yuav sib nraus ua luaj li twm twm, nyob tsis tau li. Thiab kuv nyob txhij nyob txhua li, ib ob peb plaub, tsib rau xya yim cuaj, plaub li no ntag tiag. Tos tag li na. Yus me los yus pheej thab nrau cov loj no thiaj li sab tag npaum na. 10 tus xwb yom. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10. 10 tus xwb, tawm tshuav 10 tus xwb. Tus maum laus yog tus ntawm no. Tus maum laus tshaj plaws yog tus ntawm no.